Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non birta angton pen arjuponik tha. Nilip ke parlo moikro arongalong kisodet Robinson Kro atuma hema sorpen si kachelang chiaphan kachuning ripo. Lakha inquire upon Nilip MAC constituency ke parlo moikro aronga mikar mati kisodet abang amen laki Robinson Kro keso kachelang chiaphan team Karbi Anglong ke Japon ke thekiding atum mati Karbi Anglong Autonomous Council ke Japon Dr. Tuliram Rong hangaphan sitami nang ravek thapusi kesodet ahem tu natumpen chuning ripon. Keso abangke aduk dopik anlo bon sitami khidat kavidet ajok si chilang imowedet lo. Keso laki achithokalong ing thumason wangtan lapen nona bangke kemenlo lasi operation pinipinap claim da mon pusi Dr. Atumpen sitami pachini puta nilitum kahumri damahut nang chithandun lasi mane ning kemepen cherap dunji ning hang pulote la aber kipi account number lahilo tangte non ang tonpen alam theli alangli tumpen le arjupon sinang Nilip Chokiala pen R1 Teron report Karbi Anglong News Channel. Nang limen ke? Nang lihat masolo malah ke? Macam kesu lah kesu ke nona mat ke nang itu hospital pen ni dam pen ke pilo doktor tu naik pudung ke? Jadi tu mana naik pudung ke operasi nangku, itu Pondek tidak lah, tangan tak. Kau nak apa cip pontoi lah ni tu. Di Mapur si ciponing ni plus kami tangan. Jordan na sonda we masih ciponing tidak lah. Kenon makai doktor tu reporting ke person vek nang polo polo ke di. Oh, person nang polo si polo. Akisu ke? Acit thok. Akisu bang lah acit thok lah. Non lah solo yang bong nang pitang keroni thang lah sini le lah. Masih baru dah nambah kemen hisap lo. Kami jo thang dah Jordan na sonda we. Masih nang lihin pen nak Karbi Anglong kecil ke ding atum dopik masih nang lihin pen peni chuning ridun ji pudun ji la person do nang lihin pen. Doi lo rasi. Ni tuman jo thang dah Jordan na sonda we posi. Karbi Anglong kecil ke ding tuman sami chuning ridun don. Ni emak sorban. Si kecil langji pan awar saya nak pita. Lokal MSC public corong pi panang lihin pen peni pujing tung. Masih public corong pi pan sami chuning ridun lo. Si nang rapit tak. Apa sinyalmen cetanik tak? Sinyalmen ke liliran putih. Nang lila ke sodet pen peni jepudum. So dia datang kini lekor pok lo, ni hemas sorap abong lo. Ke non bang ke ni tumbang ke non kecuning riji pu bang ke kita gede ke AC sakiliram dong hang pan stame you non ni tum hospital ke cipon cipan immediately lo non operation nang pu alam bang ke cancer tong aman pu ne ko pi pu ne mati ni tum tayo ultrasound kuridam lo. Angke bam ha hospital pe na pu don ultrasound ateng pe. Dan check up lo mai ke doktor na puno operation no ni thomang bang te operation no pusin ripu ya si jone ton ke thang mata ki duk de po che jorte na son ta de e saburi de ke do ta di thang da kali basi ke AC to le ram sar pan sa me tuning rilo na bang so ki pa mi de je pan ke na le tun nang por idun bi fek tha pulo ni tun ke chi lam te thi de lo jon parte mi li ke keciruta ke dua tupu, pensar pemaman pun ni kepipu ni nontak ikan ya taman pinu si pinap di ang bong an pinu tanya sar tu po betrorong pisar sami orang cirapun thapu si jadi tu cuning rilo ini ke lagi kiso vega bang hemas atit pilo ni kan ke asin komentar pun kiso ke pinangan aja dingin lo. Kesu deda amen tan Robinson Kro non pini hospital pini ke pon dia pana tum sipon
sik pom da ni tu mas hang asik ta vi ta ki pon ni pu ke ning hang iklo tu se che lang ni pan ke ning hang lo se ta sik ave de ta posi em la kalbiang long ki the ki ding atum ta ka do ka vi atum an se ta mi la so operation nang ji la se so che lang ya phan ni li tum phan ni rab don tha posi ni li chuning ri lo local MC churong pi phan nang hin pen ni pujining hang do ma do la lang phan se ta mi la so se che lang ya phan nang che rab don vek tha po ja si ni li chuning ri lo Dieng long CMEM MLE MP tum phan an sitami la pena kapre ka ki the ki ding tum phan an sitami nili hem rietami thanga ta vi ka do vi thek prong jo fi dung vi nong po si se che lang ye phan thang ta vi la si la so se che lang ye phan hem hu pulti pule do ta li thang ta vi de lo wa sai vi de lo po si nili tum phan la bang so se che lang ye phan aja sitami la kal biang long akithe ki ding atum ana phan sitami ka do ka ve phan ta ni li abang putin na phan ke ni li chuning ri ya thek the de lo ya the ke la si ni li phan ni li ra vek tha pe nang ra vek ji pu si ni li ning ki the lo Kabuli rong hang pachuak lamalong BJP Ratchari asong atumpen mass joining ajay me kidding. MLA election mate MLA bang phukangwai nangte bokbom asonsi arni wang BJP Ratchari asong aphiong nangbatong mate ingtang ong asonsi theklong sonsi pregjam Ratchari asong pen BJP Ratchari asong along kachipa ogdun mate kachingbedun adu jangplung ason sonsi patumi prenipai kripo korkanti MSC constituency ke parlo no pakhat adung het Kabuli ronghang arong along bang trok sikep sosi arwadatum penang an APHLC lapen Congress Ratchari asong pen COC puthot BJP Ratchari asong along chepa ogdun si non kiwangji MLA election ahut kedamtang MP kilik ahut kilakhapon asonsi ansosi methang ajakong mate methang ador keso award BJP Ratchari asong aphansi pidunpo lapen Pahaidun Chiaphan Chisik Chedang Ponji Pusi APHLC Klembarim Mate Pini Bangso Amayalong Kabuli Ronghang Arong Araddoan Aphan Kapangrum Abangpu Sonju Teronpen Than Pachinipo Anparta APHLC Klembarim Mate Haraghat LAC APHLC Youth Secretary Sonju Teronpen Pini Amayalong Lamte Kapaklang Ponatengke APHLC Asongke Rat Kepangri Asong Kali Rat Mate Rong Aso Atumaphan Kapacharvoji Asong Puta Pangdakpo Ate Methang Angbong Kaike Arpu Kachithi Kachebohong Sai Asong Le Kosonsi Rat Kepangri Thekpo Lapen APHLC Asong Jongsi Mo Arnisi Nang Haidet Pusita Non Ansosesi Karbi Arwadatum Kiduk Mate Keboy Thuji Puta Radatumaphan Than Pachinipo Sonsi Karbianglong Arat Kepangri Thek Lapen Kating Hontek Abangpu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Mate Team Karbi Anglong Keja Ratchari Asong Along Si Korkanti MSC Constituency Arado Anke Ho or Pidun Poputa Pangdakpo Sonsi Patumi Amayalong Aluhi Aman Pen Chetongdun Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Anparta Korkanti Constituency MSC Raju Tiso Puluni Constituency MSC Kambura Kiling Lakha Parusira Sergep Haraghat LAC MLA Dorsing Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron Anparta Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Board Chairman Karbi Rong Asar Amai Lapen Pinang An Manpeng Kedo Kithek Kidingatum Chetong Dunsi BJP Masterning Ajay Mek Ing Samjin Pen Pachunpon Puluni Pen Bidor Singh Terang Report Karbi Anglong News Nili dino hot nili CM Randet Pen nili long le pota kepi lak hora troxy kera troxy nili piano lake Karbi Anglong Autonomous Council au si record lo la pen non la MP election det pen api inglong aso tumang
ye long le pota ke nang ya phat bifam da ke nam nan la pen ya metang ki long le pota ke nang ya phanta tangka poisa pinang ko la sinili matha pon lo kala pen ni tum chingai la tim pen ye Karbiang Autonomous Council pen ni tum ECL resolution yan lo inglong asotuma ake joy pen long le pota tum pelong et nanji bifam da pinang ne la pen ke long le pota ke nang jamen pen mondo SK yaro tum phat tangka pinang ne inglong asotum an pen pula song matasi pul timia ke mang pen ni to ye pul timia ke mang 1.0 teng pen lagi siat abang fotum pan inglong asotum phat ake joy pen long le pota ron elo don mang le to la solong le pota ke joy pen kipi kapajir hota e pesal siatum ke poloni rivinu sarkolong dharna dola jela tum dharna ke to kopilo jela da ke konsil pen long le pota kipi ke la ke duplicate pusiki putu hala tum kaneng je dharna ke to tum ta konsil pen silong le pota ke edlo etil tum phat konsil nangi picek 1952 ila tum phat 23rd June ila tum phat ke long le phelaga jakong ke song thom sinangai pi land belong to under Karbiang Autonomous Council isi bang ke ila tum phat allotment hini bang ke ila tum phat ke use ek thom bang ke ila tum ke sitting apart jele tum ke allotment long le pota belong council ila tum phat sitala tum ya dharna ke to bang ke je kitu ke la ratum ake joy pelong le pota ta pache nang ne ede tim Karbiang long tum si anong do kokiku kamata la pen ger konon nilidam thulo je along la son lam ke chepe joy public pen interaction program rat pen lam chepe joy party pu pepin dhorom pu pepin song che jong je lam ke chepe joy ronga sarkai tum pen lam chepe joy la pen ke sarkar gamra pen senglok meka tumpet la pen ke kleng dun kleng sarpo song ke doan pen political party tu pen lam ka chepe choy nili people la so saeng deng ke klem ate ke bang ke ile tu 1986 pen hempre ke hangamen pen ile tu je Karbi jan ke chok ke thek hemrit ke chipri apran ke dam nang sia phur ke mo ile tum thek lo Karbi kur phong mong pen kulni tum thek lo je narong lo lake pulang te lake kaskomoro narong lo lake pulang te ez siarong Karbi kur photo ili ejang krungjang lijang tungjang hanjang Karbi tumang mo hala so hot ke hempre ke hang ke Karbiang longrar phan hempre ke nangji Karbi khai phan hempre ke nangji ke Karbiang longria phan Karbi yanjan selmong sikache chok kache thek pen cheng lo kache boy kut pen cheng lo hemrit kache pri tum thek lo apran ke nam nang ta la sopir thai pen tum penan Karbi janjara bong sikache chok kache thek jo ine pen apran ke nam nang ta dolo don ing deng ke thom phura chingrum amai mahang ke thek arani katalon po ni jang Karbiang long ke parlo Kopili constituency arlo khiruni tharwe hidi pachu aklamalong ing deng ke thom phura chingrum amai mahang ke thek arani katalon po Preya chiklo ni phai krepo ning kansari hinira ing koira po arni ada por phai kep apor malom phura chingrum amai mahang ke thek arani alama pangjar po Mai Phu Sing Phura Arideng Pen Sonsi Phura Chingrum Amai Mahang ke thek arani katalon pon along Mai Alam the ke jai pon Kong Chun Bang Chandra Singh Phura Ahin Pen Aluhi Sar po atuma phan pachini po Lapen Phura ke plang atomo Than pon Ram Singh Phura Mai along Aluhi Sar po aman pen chetong dun rong arak Karbi richo long sing rong hang chetong dun Lapen Phapang jang Aluhi Sar po aman pen chetong dun Rapati Habe Riso Baliram Phura
Umaha Habe Riso Chandra Singh Phura Lapen Social Worker Har Singh Phura Khiruni Higher Secondary School along Lothanbang Basanti Rong PP Amreng Constituency VDC Chairman Baburam Teron Lapen Kethe Kidingatum Chetong Dunpen Mai RD Pidun Mai along Ongdung Phura Akuratum Chingrum Si Alir along Chipipo Sonsi Phura Chingrum Amayalong Phura Apurkimo Alamte Chetan Chimum Ponalong Kibi Kiti Sarpi Sarpu Riso Ejangatum Chetong Dunpen Mai in Samchin Pen Pachunpo Khiruni Pen Kamsing Dera Report Karbi Anglong News Channel Kayak kita ada yang goreng, atau mana sosok kita yang itu, tapi atau bos kami langsung kurang si apa itu apa, sekarang kita saja ada yang faham, tentang itu ketiaman ada yang faham, sekarang kita lagi ini kita loh, tapi orang itu memang kita ikut kami, terakhir lagi, kita ini semua tentang loh. Langsung ada yang sini pura tak dia pura dia ada yang ada sini nasional langsung kami langsung kami promol ada ke kami urut kan suruh sekarang kami itu ulun ada kami tentang kurpodo itu pun kami punya tram satu dulu atau jangan waktu mu tentang dulu Materang tentang dulu, beda dulu. Ada yang goreng, ada yang kecil juga, nggak ini nanti kurang. Ada yang sini. Kami sudah sampai kami ini, yang tahu itu mengerti. Kami ada non ini pun saya tolong oleh karyawan, kalau kita ni kursi ketoklah pola, dengan bagian seperti pagiran pun gitu. Kalau kita yang ini itu apa? Kalau sudah itu kan jalan loh. Yang kecil kurang, kecil dia pada kecil kan. Itu yang halu nih, kalau soalnya kalau tiap Islamnya dah ada urut, ada susu dulu, itu sih songkoro sih, songkoro itu juga itu kurang sama itu sih timur soal urut, sih ada banyak yang jangan tuh Islamnya songkoro, ada hal yang nak kisah bukan satu itu pun, sih cuma ada yang banyak itu ini orang Hangzhou sampai, yang tulis sampai, Matimu tulis sampai, Bakong yang tulis sampai, Lijang sampai, yang sampai, Kanjang sampai, Hai sampai itu jadi berpowo sampai, itu ada yang minum, tukar gitu. Kita kiri pulang dek karbi ini itu labang sopra cing mame keseng pining kan aningkan pura pancot kali lo nasi pining labang sopra cing mame kan ke thong kata ke cok amhang ke thai katalon karcu ponje phanil itu ahi kasik sak pinik karbi hinamu katura saksu to je setame pinini litu pining sampik lapin ningarong pik lapan aku ningarong pik hangga ate ilitum karbiang hong mas kau sila sile ate hai tu ramrong hang alang linging pen nilitum lapang pura cingrum ame apan mate karbia ke apan kacung hona jani nilitum pura apan stame nangkang hon heti ke ini apan kerap tu nopo ini alang lingu balang hang suri kardong stame nilin la nilihin pen pan nilitum pura cingrum ahin pen pajir lo alang apan ning sampai lo angso se alang lita mengkete mate apan itu apan dia apan nilitum ahin pen nang itu ini hang tu si Karbiak hai apaan bila somai Perangkia bitung lapen KSA tum non hejong keklang ADRE lapen Assam Police asatlang ki unduna tumaphan karchoda
Pray ni pai kripri arni lakha kre troxy so chengthenda constituency ki parlo parku pahar ahavar alongpen karbi ari soatum kidamtang aporahut ADRE lapen Assam Police asatlang chipa undun si havar isiaphan nongme kiwan thekapot si so chengthenda apherang ki abitung lapen karbi lo charlie asongatum pen karchoda Lason si ADRE asatlang alongpen kachepa undun longkoi lekte arong amikar onsing milik lapen bina ingtipia supo adagwam jinong milik tami kidamtang aporohut ADRE third grade asatlang along chepa undun lo la anchot kalisi puthot medical asatlang along sitami alangli puthot bor idun thupen medical asatlang along anatami puthot chepa undun thusi ansose parku pahar ahawar aphan nongmi wan pilo Lason thotsi Assam Police asatlang along tami karlitang Mohon Singh be lapen sangpi kave sinarpi asopo Mon Singh beta ebi asatlang along bor idun pen satlang chepa undun si alang litame parku pahar ahawar aphan lapen apiapo adonarap ajerpo jerpi do anaphan mesen nongme wan pilo Lapuson karbi ari soatumta kethek lapen kachepiduk pikpen methang apiapo adonarap ajar pocherpi lapen havar isiaphan nongme kiwan thekapot socheng thenta karbi lo charlie asong rong mongwe langkhang parkup lapen pherangke abitung atum ahem humridamsi karcho lapen hirjume pajerdon News Text Report Karbi Anglong News Channel Dia lang nang dipini ki undun ben nang limesen ni si arzalewan lo la sopu thang nang lihin pen nang li feelings ko son lo nang limesen pasni dun ikha ini nang pek lo kiram tangan kan lo ke boy idun kani undun lo kecing sik orang pana kerut lo la dun teacher ni pon ni pai pen dia teacher pun nang kerap dun to on penta akarut lo tang nang la bang so sat lang kipi dun on ho nang li kosong fana ki sung chatong bon iklong lo Akisung bangke la Charlie asona mo chini don de lai ta dulo mitang pensi mitang pon ba be mitang keciri pensi kecini don si tibo idun non nang le sadlang bang hinni sigi on mo de isi bang ko pe bang la si bang ke ADRE third grade lo GME long laboratory technician le nang le hin pen la da Soceng hanta lo jasme soceng hanta lanon obekini atom lanon chari bom atom pha nang lihin ben kupi lo isi comment mate nang lihin pen isi birta pachini kangtung la obekini tuman di pu konje ke la hano kichali bang bo ipo nang ji kichali na taphang lo fulote result chilong bek ji anjat le mang stami market nang ji de la person lo ani siki chon bek ji si Jasemet nang lila non Assam Police along labang so satlang chipon duna pathak lam thei sini thiek pen than pon itha lala pan si nang lila ek news kam sasang phan hita me choro lo labang so along nake humri pot mili lo lapen nang li namelo angkosun ni ani samen ke news fast Franke bitum Juru lo, nak humri apa? Lasi lasan lo, lasa recruitment bangke 2023 si end hai, apply lo, lapen ke itu macam hong nang lo non 25 an lo je, kan ini lo, penon ke Assam Police la AB battalion la, labang so chipalong du na phanang likuan kiduk la pena kisung kasiksak la son doik la labang ke lason lo kisik sakit dulu ati nili kitchen ke 2017 lampen lah hai nili la phan lok si lagi lo la si la Assam Police mo mang ke non pen third attempt lo la so long pen ke kisik sak bang ke la tangka mahal hai nili tha kam ta choklam te khitino mate la hen pai patanda tum sing dang support lo phan thang nam pa sik sak se pin pen tangte la non ovekimi tom phan nang li jasme dak socheng hanta long ovekimi tom phan lam the sini than ik thap ki kopi birta la pen kopi comment sinang li pikang thong la ke la lo litum ini ke hang exam mate di sida jong si ini hang polote cepaduk lote longji la pen ke non
laso sarkar pupudam te hai sita kimeki no ke dolo sita la bangke la ili cipaduk lote long bag ji pu ini isi hedam lasi anutin sita me ke cipaduk ke kenang ji lapen ke cipaduk alogot ke thik da donang po lapen kiun e bang dolo hai kiun e bang ke sita cipaduk lote long ji pu bang borita bor inang ji kalang de bor ilote long ji pu bang ke khadu tata chorolosa sal pini la jasemet nang li supu la bangso sat lang kun pen nang li hin pen kon nang li tum ai api po hin pen ningkarong la pen kupi la nang li tum isi kamatha pon ya nili tum nili kamatha pen ninga rong pik le nang li tum media butung pen kewang nili hem nang thongri patani rong pik nang tum phanda churo lo lasi nili ning arong pik lo la nili ning arong bangke ini chithe bangke nang li tum media hin pen si karbi owe kimi atum somara tum logo charli tum anta la pini na le tum media lo na theng long pa sika do go benta hi khana thu si hung pon po paphang pon po se ning chi thedam la person nang li tumarong long bangkon bak la bangso sarlang kyun dun la son nang li chini dun ma aprang pen nonili la anar ta thulo ta hini ki undun pu ke ni ji theng le pinlang ma du banda non nang li supo hai la sepo le phansi adun long chot lai kalang di alang li charli bom anahut nang li tu mahin pen alang li phan ki charli anat akrong na tu ko an akisung ke boy doikla jasmet nang li tum si chini ye pi pu tum si kisung bang ke madu asomar chilana ta sung le boy phisi tame isi nilitum ke christian tema la si bible long ki tok do sarlam the ingkoi ra hini ang ding pi ingkoi ra hini ang ding so thero la si dak pulo usu kidam ji atwar mang pi mi senang ji mola saru anta ting ni ne det pu asi do ana bible lang deng an peng la bang sa ang deng pen nilitum apai pen pen chira pon si non puan ta la bang so la som si klen pon bom la kalang di pen api pulu tu nang li tu servisi kacepat do bang do di nang li so tuman ke than bon same to nang li hin pen alang di pini la bang so result ke mesen pen nang li kamatha nang li ko som nang li pasnin ni ka kadang nang li tum news abutung tum kirang apor nang li ngam nang ki humriap churui lo pen ni bang son lo ningarong pik lo ani si laki long chengar ni pensta me heli ningarong pik lo aku to we kan se selek ningarong heli ini an kilong do na pot heli don raba phanta churu lo puriala phanta lapen ausu phanta churu pik lo mitum thang thek thek busta me ki thana peng ke na kar ju pot heli churu pik lo lapen nilitum aku pen kita naling stamina aku kena hililela buat curupik lo lapen itu sonak taksi don rap lapen apicara tu kita kedua we alang itu kecipat dua pota curu lo lapen aku apana lambang pik aku kita naling tak keropik masih ni ngarong pik lo ini tato curu lo ni Pinye berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me